Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba para. Mi ke sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira aki sinku aña na 2025. Si boneriano tin progreso o mas pobresa. Si nos ta kontentu ke kondukta tur parti gabá. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Si tin dia di Rincon, dia di bandera i nos himno. Si ainda nos tin outo di luho ta kore òf ta hulandes oropeo so tin tur privilegio. Mi ke sa, mi ke sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Si ainda tin number i tambe nos biyechi. Si ainda nos por disfrutá di nos playanan. Si ainda Boneiru ta un paraiso di buseo. Mi ke sa si ainda nos tin nos idioma, papiamentu, na bida i tambe den skol. Si ainda Boneiru su nòmber ta Boneiru òf ku ya el a kambia bira Ons Bonaire. Mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Aki sinku aña na 2025. Si ainda e boneriano por biba den tur bario. Si ainda Boneiru no konosé thuisland. Mi ke sa si ainda mama Smile ta smile. Si e por biba di su pida penshon. Si ainda e boneriano ta un guia turístiko òf ku e mes a bira un atrakshon turístiko. Mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa. E pensamentu aki ta un pensamentu Fia i adaptá di teksto di e kantika Mi ke sa di Rudy Plaate. E pensamentu aki ta manera ami ta mira e asuntunan ta desaroyando. Ta manera ami ta mira e asuntunan ta bai si nada no kambia, si nada no sosodé. Mi ta pasa pa un artíkulo ku ta karga e título Karta di Nashonnan Uní. E ta trata e kapítulo 11 ku ta e deklarashon tokante teritorionan sin propio gobernashon, e famoso artíkulo 73. Den e artíkulo aki, n'e momentu ku mi hasi menshon di nan, Mi ta referí na e paisnan miembro di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo dje teritorionan ei ainda no a haña un forma kompleto di propio gobernashon. Ora mi papia di kiko nan ke realisá, ta papia di promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan sin propio gobernashon. Ban skucha e artíkulo. Miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo dje teritorionan ei ainda no a haña un forma kompletu di propio gobernashon, ta rekonosé e prinsipio ku interes di e habitantenan di e teritorionan akí ta mas importante ku tur otro asuntu. I ta aseptá manera un siguridat sagrá nan obligashon pa promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan akí den e sistema di pas i seguridat internashonal ku e Karta akí di Nashonnan Uní ta establesé i pa realisá esaki. Nan, esta e pais miembronan, ta deklará ku nan ta. Anto ta sigui sinku punto di nan deklarashon. Punto uno, Sigurá desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal. trato hustu i protekshon kontra abusu di habitantenan di e teritorionan sin propio gobernashon, respetando nan kultura. Punto number dos, Desaroyá propio gobernashon di habitantenan dje teritorionan sin propio gobernashon, teniendo debidamente kuenta ku e aspirashonnan polítiko di e pueblonan i asistí nan den e desaroyo progresivo di nan institushonnan polítiko liber, konforme e sirkunstansianan partikular di kada teritorio, nan pueblo i nan diferente etapa di desaroyo. Punto number tres, Promové pas i seguridat internashonal. Punto number kuater, Promové Medidanan konstruktivo di desaroyo, enkurashá investigashon i kooperashon entre e teritorionan i, punto number sinku, transmití regularmente pa Sekretario General informashonnan estadístiko i tékniko tokante kondishonnan ekonómiko, sosial i edukashonal dje teritorionan ku nan, esta e pais miembronan di Nashonnan Uní, ta responsabel p'e. Gobièrnunan di Hulanda i Bélgika ta miembro di Nashonnan Uní desde ku a funda Nashonnan Uní na aña 1945. Hulanda. tin responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo ainda no a haña un forma kompletu di propio gobernashon. Nos ta papia aki di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba i Boneiru. E pueblo di e islanan aki ainda no a haña forma kompletu di propio gobernashon. E echo ku gobièrnu hulandes ta nombra gobernador i gezaghebber pa e islanan aki i por pone e islanan bou di kuratela ta pruebanan ku e islanan no tin un forma kompletu di propio gobernashon. E islanan aki no tin derecho di outodeterminashon. Nos ke Boneiru bèk? Ke pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Dikon pone Boneiru bèk riba e lista? Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho di outodeterminashon bèk. Ta pa e motibu aki Nos Ke Boneiru Bèk a nase dia 12 di yüni 2013. Ta esaki ta e meta prinsipal di Nos Ke Boneiru Bèk. Nada di saka Boneiru for di Reino, Nada di independensia. Pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Sekretario General di Nashonnan Uní tokante e desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abusu di e hende lokal boneriano konforme e lei akí. Ta einan nos mester ta. I ku e pensamentu promé i despues e artíkulo Karta di Nashonnan Uní, nos a habri e programa di awe, awe tardi, Nos Bèrdat. Oyentenan, esnan ku ta sigui nos via radio, via medionan sosial, bon tardi. Danki di ta skucha nos, danki di ta risibí nos. Mi nòmber ta Sidney Marten i awe, meskos ku e último tres, kuater simannan, nos a hinka e programa un poko diferente den otro pa trata e kontenido di un investigashon ku a tuma lugá tokante Boneiru. su struktura estatal. Anto pa e motibu ei nos a adaptá e struktura di e programa i esei a nifiká ku mi ta e host di e programa, anto señor James Finis ta e ora ei den e stul di invitado i e ta kontestá preguntanan tambe relevante. Tokante e moveshonnan, e desaroyonan pa ku nos ke Boneiru bek. Señor Finis, un bon tardi i na bo tambe pa saluda nos oyentenan. Sidney, bon tardi. Hopi danki pa e parti kaminda bo a introdusi nos i tambe start. Oyentenan bon tardi i danki pa ta huntu ku nos awe tardi trobe. Nos ke Boneiru bek ku nos programa Nos Bèrdat na 94.7 Bos di Boneiru FM. Esei ta nos programa kustumbrá. Di tres bia pa siman, djaluna, djarason i djabièrnè. Esei ta. I danki Sidney ku bo ta duna mi oportunidat di kontestá preguntanan, pasobra normalmente mi no ta bisa ku ta mi tin ku wak kon pa hinkon ora den otro. I djarason siman pasá mi a pasa den un hard time. Kaminda mester a. Rap bai un ora largo anto e ta facil ke mai hopi contento cu bo ta asisti nos y no nos eigenlijk ta pa Boneiru nos ta haciendo e cos aki manera bo bisa nos ta haci un investigacion na nivel mundial un algo mas alto cu por sosode na mundo nos ta logra e aña aki anto esey bo a a bin ta como se traduciendo e e resumen eso ta un summary ta un rapport di casi shen pagina e ta pero e ta un resumen den resumen bo traduciendo pa nos ta pa comparti e contenido cu Boneiru y sobra oyentenan. Sigur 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 e bo ta na palabra James y nos ta pasa tambe direct pa e E di dos sekshon di nos programa, ku ta e parti di pregunta i kontesta. Nos ta den desèmber i awe ta e último programa di djaluna di e aña 2020. Aña kaba. Aña kabando. E aña ta kabando. E santu den e oloshi ta e ultimo pidanan ta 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 pasa ta bai abou. E oranan ta konta, ta bèrdat. Anto semper ora aña ta bai kaba, so nos ta den periodo tiende ta papia di periodo di fiesta, mi ta mir'é mas tantu komo un periodo di reflekshon, un periodo di wak bèk e aña, kon e aña a transkurí. Kon e aña a bai? Kiko ta lokenan ku bo a pone pa bo mes pa bo hasi? Anto kiko djeseinan a logra? Ta ora bo bai bèk i wak, bo por hasi kuenta, bo por chèk. Anto ta un bon momentu pa e parti ku ta toka abo, James, pa bo por konta Di e aña ku ta kabando, aña 2020, kon a bai ku e aña pa ku nos ke Boneiru bèk su moveshonnan, su su akshonnan, su logronan tambe basá riba metanan ku tabata stipulá. Bo por konta un tiki, konta e oyentenan un tiki di e di e aña. Bo por bo por pasa luna pa luna. Sí, bini ariba kronologikamente bini ariba. Bon? Ok, sí. Sa, bo ta bo stop mi de bes en cuando asina. Ablief? Tene mi bij un rato de bes en cuando. Stop. Bon, bon, mi ta mi ta Pasobra si no rap bai. Bon. Ora yega. Nos ta tene cuenta cune. Sí, Sete, danki berdad. Ta un aña cu nos a start cu hopi expectativa. Sí, meskos ku hopi hende sta aña ku hopi espektativa, anto di gòlpi aña habri ku un notisia covid den background ei na China kiko, despues e aña kambia kompletamente, tur kos a kambia, pero den nos kuadro di e lucha ku nos ta hibando nos ta tin metanan spesifiko, anto p'esei nos un manera òf otro covid a bin el a kambia basta kos pero tòg. Nos por bisa tin hopi logronan tòg di banda e parti ku nos ta luchando p'e ku tabata e e parti di nos ta mas e parti kono bisa di awareness komo bisa di konsientisashon i tambe haña informashon i tambe e e pruebanan ku nos mester e trayektoria ku nos ta kanando e trayektoria nos ta kanando ta ta pa bai riba lista di Nashonnan Uní bèk esei a sigui kana. E no bai manera e tabata planea, pero el a sigui cana. Bon, laat mi bai rapido den lunanan cu cu con con el a bai. Nos nos un di nos metanan of un di cosnan principal nos ta trahando riba dje tabata pa logra e fondonan pa e assessment, pa e investigacion cu mester a worde haci. Nos a cuminsa un par di aña caba pero E la dura un par di aña pasobra ta basta sèn e mester ta 30 mil dòler, enton asina nos por a logr'é fásil. Nos no a give up. Ta tin hopi movishonnan ku nos a hasi asta pafó e Boneiru ku nos a bai pa por a logra esei pero nan no a yuda nos hasi nos nos a bai asina leu asta ta buska como fia sen ya hipoteká kos pa hasi asina mes tambe a pega un kaminda así mi kemey nos ta hopi desidido nos tabata wak kon nos por a hasi esei pero al final de kuenta nos a aña a abri. Caminda cu un manera of otro cu nos a sigui forsa y nos a logr'é. Anto logra e final, e finalisa e sèn cu mester. Anto den esei mi ke ripiti un bia mas, hopi hende cu nos a papia cuné, hopi hende nos a acerca durante añanan cu a contribui, si nan a contribui, e nan a contribui cu un dollar, dos dollar, dies dollar, shen dollar, nos a haci fundraisings tambe, nos a tin barbecue. Nos ta tin raffles, nos ta tin varios cos cu nos haci de bes en cuando wak con nos ta para pidi colecta na e lugarnan, na warehouse tin bia, tipo cosnan nos a no basta problema cu tur cosnan cu nos ta haciendo pero nos ta sigui haci cos. Hasta nos ta purba, ora aña pasa nos ta purba saca un corant, tambe ta den mes meta nos ta bay purba hacié pa informacion plus, pero esey a brua dia seis di september caminda cu ta tin asunto di. Abuso di poder di polis kontra di. Anyway, pa mi bisa tambe remarkabel ta ku Boneiru a yuda. Tin hopi hende a bisa ken ken ta boso tras, nan pone ken ta sostené bo. Si, tin hopi hende a sostené nos. Si hende ku no ke sali dilanti di niun manera, si, tin hende ku a duna bo sèn, tin hende, wak kon leu nan bai seti? Nan bai nan bisa na disember duna bo, nan bisa topa na tal kaminda, nan a shake hand ku bo. Shake hand, den shake mente hende na pasa bay sèn. Tin hende, no kualke hende, mi a bisa kualke hende nan den posishonnan haltu riba e isla aki. Sí. Hendenan ku den den posishonnan bisa haltu, ya mi sa papia asina, pero mi a bisa hopi posishon haltu nifiká hendenan ku tin kompanianan grandi nan mes òf imaginá kon nan asina. Sí. So nan ke mira niun hende, ni tin nada ku nan a duna nan sèn. Den lei nan bai, so nan sa ku lokual nan hasiendo algu bon. Nos ta buskando algu un mihó pa Boneiru. Naturalmente, bo sa kon leu hendenan a bai pa nan ke koperá, pero nan por sali hasié pasobra e lugá aki parse no un demokrasia no bibando, no un lugá liber pa bibando dja. Mi a bisa kon awe. Si hende kaminda liber bo por sali hasi un kos, lo no tin konsekuensha. Aki nan un kos simpel no bes kuné aki ta kreando un a krea por trese un kos, pero hendenan a yuda nos. Por ehèmpel, asta Makamba duna nos sèn. Mi sa mi ke nan bisa Makamba, tin Makamba duna nos mil dòler, tin a duna nos 3000 dòler, e prome biaha mi sa esei. Mi no sa, Makamba no, 3000, Makamba, ku biba kinan prome ku dies dies ku biba Esei, esei ami no tabata sa Ami a bis'é, awe esei notisia Sí. Pasobra eigenlijk a bon mi bis'é, pasobra eigenlijk mi ta menshoná nòmber di mes, Sí. pero bon pa nan sa, mi tin rabia den Makamba, no, Makamba tambe tin hopi problema ke koki. No, no esnan ka bien woki. Awor e bo a bisa James, bo a referí na Hulandes Europeo. Hulandes Europeo, sorry. Sí, no, ya, bo, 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 wak, e nòmber. E nòmber ei a kuminsá positivo. Atraves di tempu el a bira negativo. E nifikashon di e nòmber den realidat no ta negativo, pero atraves di tempu el a haña konotashon negativo, referiendo na un tipo di Hulandes Europeo. Meskos ku na e parti zùit di Hulanda hendenan ta referí na e otronan ku ta biba mas ariba dje riu. Nan ta yama nan Hollanders. Awel ta un style asina e ta. E nòmber a haña un konotashon huntu kuné. Pero bo a bisa wor ei Hulandes Europeonan ku tabata biba na Boneiru promé. Ku e transishon, promé ku dies dies dies. Sí, sí, hendenan ku ta biba huntu ku nos, hendenan ku a bin Boneiru pa e isla. Sí. Hendenan ku a bin Boneiru pasobra nan sa ku nos ta boneriano, nan sa ku nos tin nos kultura, nan sa ku nos, nan bin pa kambia nos manera di biba, nan bin pa tuma nos poder over. En no esunnan ku a bin, esunnan ku a bin awor ke su hasta Kòrsou a mira hende bin awor ke bisa ku Boneiru a bira masha bon mes, kiko kiko, anto nan ta nan tene kuenta ku Boneiru ta den un situacion cu nan no ke, un situacion di di un problema grave. Anyway, mi ta bay den tur, si no e Sí, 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 sí. Lami sigui bay mas dilanti, si no e entra otro un discusion. No, sigui, sigui. Sí, bon. Esey ta ke manera nos a logra es es e sèn cu nos mester a pa pa e investigacion y nos a pagu'e na cuminsament di aña. Ok. Cuminsament di aña, cuminsa januari, februari nos a logra esey y nos a haci un, nos a paga. Pa finalisá e investigashon. Ok. Djenan tambe ta tin un par di kos ta kuminsá kana. Nos ta preparando pa un par di, nos ta kuminsá prepará pa un par di konferensia. Nos nos a organisá, nos tin un konferensia nos a organisá na New York, na United Nations. Nos ke Boneiru bèk a a organisá, e no tuma lugá, so a mester a para na mart, net dos siman promé nan a sera Merka tambe Pa motibu pa di motibu di covid. Covid, Sí, ok. ke mai te na último e mester tuma, nos a prepará tur kos. Fe Boneiru aki. Nos a prepará, nos a organisá un konferensha na New York. E tabata mester a tuma lugá, no mi wak, den mart, sí, den mart, sí, Di, 25 di, mart. di, di unda nos ke Boneiru bek a haña e tarea pa organisá e konferensha? Esei mi ta splika ori, sí. Nos a ta bai, nos a organis'é pasobra nos mester a hasi un movishon èkstra pa trese atenshon na e di kuater dékada di, no sa, di tres dékada di eliminashon, International Decade Eradication of Colonialismo. Bo a papia di esei siman pasá. Sí, sí, pero mi papia e parti delantá aki, sí. Sí, ok, So, ok. yo no ta papia obi dje mas, pasobra tur hende a bisa na 2020 E ta stop. Sí, berdad. Tur hende ta papia tur caminda, si den entre un papiamento tin, ami si no sa tin algun opcion, pero nos a cuminsa haci activamente pa busca pone atencion na ne. Mi esposa e caba e aña aki, anto ta tin un discusion, pasobra naturalmente ta comi niun hende pa papia for dje, of niun paisnan mundial ke papia over de koki, ta nos mester haci, nos a cuminsa haci movicionnan, anto anto den cua di nos a organisa na New York, na United Nations, na na hasta nos a haña invitashon pa pa ta den den kuadro, laat mi splika mihó, den kuadro di e e konmemorashon anual di Dia Internashonal di Remembrance of the Victims of Slavery and Transatlantic Slave Trade, ke men di e. Anualmente nan ta konmemorá na Nashonnan Uní un dia Dia Internashonal ta bintisingu di mart i e nan ta rekordá e víktimanan di sklabitut i e transatlantic slave trade, e Sí, sí. E e e moveshon di hende di katibunan di sklabitut. Di negoshi di esklabo di transatlántico. Esei nos ta den kua di nos pasobra einan tur e paisnan africano ku tur e caribensenan a bin hunto. Nashonnan ta einan nos ta nos ta organisa un conferencia, un coloquium nos a yam'é. Anto tambe nos a logra uni ku esunnan di Pacifico tambe ku ta Decolonization Decolonization Alliance. Tambe nos ta mester tin un participacion mas di diesinku pais ku. Di Caribe y hasta di Pacifico tambe lo join nos. Esei tabata planea pa tuma luga na na New York. Esei nos prepara nos ta prome parti aña nos ta traha full time riba dje. Imagina organisa un conferencia na Merca nos a hacié. Tabata cla cla tur cos no participacion di Caribe cu tur sorti. Anyway tabata un mester bira hopi bon pero un di e metanan cu nos a ser hacié tabata un pa nos islanan. Ku no tin atenshon, ku nos no ta riba lista, pa tene kuenta kuné. Pasobra nos tin vários paisnan ku no ta riba lista na e momento ku ta bin ku ta join nos kada aña den e konferensha tambe. Manera Frans Guyana no ta riba lista, Boneiru no ta riba lista, Kòrsou i un isla aki no ta riba lista. Anto anto nos ta pa trese atenshon tambe pa pa nos mester un di kuarto dékada. Pa erigashon di kolonialismo. Pa nos ta lanta e diskushon, lanta e atenshon over di dje, paso tur hende a ketu, tabata ketu over di dje, over di e asuntu aki. Anto esei tabata, tabata kanando bon, mester a tuma lugá nèt dos siman nos mester a stòp e. So nos a, e nan ta stòp vuelo fe unda, fe unda, pero Merka tabata abri te na otro manera, ora ku nan a sera vuelo, ainda nos tin ticket. Tin hopi ticket ku nos a haña refund pasobra tur ticket tur kos ta kumprá, hotel ta e book, tur kos ta e book. Nan no haña refund pa un aña. Un tin igual berdad e aña ku a bini kon kon bai esei pero nos a haña tur ticket nan a wòrdu refund òf refund a duna un pa duna bo un aña pa bo por vula bèk. Kimente hopi ta tin un partisipashon enorme mester a tuma lugar. Mester tabata haci un impakto grandi pero lès e impakto tòg pasobra a bin movishonnan tòg. Despues cu ora cu a par'é, a fla mi por a sigui, no a bin invitacion den Caribe over di mi a bin bek riba esei mas lat, mas mas gente bou no sigui bai. Tambe mi tabata postula pa pa nan invitacion pa participa prome bia den un e Caribbean Studies Association conferencia na tum'é, no e mester a tuma lugar na Guyana, anto mi a por inscribi. Pa partisipá huntu ku tres otro, pasobra ta pa en spesifik pa scholarsnan, scholars, scholars di den Caribe studies, mas ku mil partisipantenan e ta trese huntu di tur parti di Caribe, dòkter ku tipo di hendenan riba tur vários tereno. Di tema, anto nos tambe mester a partisipá ora i mi ta supos partisipá den dje ora i komo ku tres otro mas di den Karibe na Guyana. Esei tabata tambe tabata pendiente pa sosodé, esei tabata algu lo Kua kua luna esei tabata? E tabata den mesun luna di mart ku e konferensia tabata planeá òf despues? Kon? Segun mi, segun mi si den mesun karera, den mesun temporada. Mesun temporada, ok, ok. Si, pero na final tambe a wòrdu pará, meskos tur kos a wòrdu a wòrdu kanselá, tambe a wòrdu kanselá na Pa motibu di covid. E covid, si. Ok. Bon, bon, nos sigui bai tambe. Nos a ora covid ora nan a sera na kon yama kon asi lockdown lockdown no si nos a kòrda bai bèk pensamente ai mart a tin lockdown den kareda nan to ora nos a haña nos a bai hasi un proyekto wèl aki di open trami kiko mi a hasi ku mi trabou ta bondut si mi hasi un proyekto di bondut ok ok mi yama bondut ta pena komo den mas rápido pero no pa pa no duna pa no duna menosprecio na bondut of pero pa no komo den mas rápido ke mi no no ta joke mes over bondut pero ke mi hasi hasi un proyekto di karikativo of pa un hende un hende ku ta tin problema ku lógicamente un dak den un kas ku ta tin años a kana rònt henter e isla tur sort hende nan a pidi pa yuda nan ku ta kon ahi anto dor ku ta tin no kere di nada pero un manera u otro bisa ya un por hasi nan nos por a bai mas plannan ku nos a tin nos por hasi mas anto nos bai dediká un par di luna mi kòrda mi ku Vicky a bai anto nos a bai nos a kaminda den nan un kas ami a sa hasi hopi kos den konstrukshon no ke mi mi tabata traha kas tambe den konstrukshon antes mi sa bo sa kòrda un par di tempu. Ke men bosnan a bai traha Riba kas di un persona, drecha kas di un persona ku ku a kana diferente instansha promé sin por haña ayudo, anto bosan a bai bai yuda bai drecha e situashon na e kas. Sí, porque tin mas kos sí, pero esaki parti mi kere mi por splika simpel, ku nos tabata hopi ke mi a bisa kiko bo a hasi den tempunan ei, sí, mi tabata bes full time bezig ku algu. Pa yuda un hende ku a kambia su situashon di bida hopi kompleto. Ok, Kompleto, ok. kompleto. Bo mira. E shon, Esei ta un e, before e, e and after. persona ei ta agradesido ku bo stan hasié? Ah, mi kere. Bo ta kere, ok. Sigur. So ta años Sí, tin sí, ku un sí. problema grandi. Ok. Anyway, nos sigui. Esei nos tabata bezig kuné. Pero tambe ora ku a bin un movishon. Diferente tambe den motibu ku nos no por a sali for Boneiru pasobra nos plannan tabata riba salimentu for Boneiru e parti di e kontaktonan internashonal pa lobby pa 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 duna e komo se e lanta e konsientisashon over di nos asuntunan nos a wòrdu envolví den varios Forumnan, konferensianan di Karibe i internashonal i Karibe. Por ehèmpel, a partisipá den dos de tres den e aña aki. Un dosnan mas, un esunnan mas remarkabel ta esun kaminda mi ke bisa esun kaminda di Caribbean and Latin American Peoples Conference. Esei tabata nos tabata sosodé tambe, komo bisa? Personal nos a di bai pasobra nos a tuma lugar na Jamaica mi kier sa pero door cu era na distancia online anto mi a participa como Antillas. Si online zoom casi sigur. Si aina es con zoom a sta. Si zoom zoom a bira. Esey ta prome Zoom a cue mercado den e aña di covid aki. Si covid a dal aden pero mundo a bira chikito asina ahora tur cos a bira. Was simpel simpel pa mi. Siendo prome mi te nan di Zoom como a drenta, pero remarcabel ta tambe esei ta un nan despues di dos caminda cu no a participa den un di Caribbean Latin American Peoples Conference ta caminda cos tambe a participa ta tin e participacion di. E Prome Minister di Saint Vincent, Saint Vincent and the Grenadines. Anto esei ta, ya mi manera ki trobe yama Ralph Gonsalves, ta un la bole gana elekshon ultimo ki trobe ta. Anto e ta un un di figuranan mas importante awoki den Caribe, pasobra makina bo Saint Vincent a haña un asiento definitivo den den Security Council di Nashonnan Uní, pero tambe e ta Ralph Cevendes, Ralph Gonsalves a bira ta presidente di Caricom, e ta esun e chair di Caricom p'e aña aki. Ke men di mi ta den un conferencia hunto cu ne, a combersa, a papia, lo a menciona nomber di Hulanda cu Boneironan tambe den conferencia. Den conferencia. Mi ka sa pone riba Facebook, a mi ne bisa si. La menshoná nos bon, promé bia nan a tuma un posishon internashonal, pasobra normalmente no por papia over di isla manera nos nan aki internashonalmente, pasobra bo trapa riba Hulanda su parti, como bisa, interno, politica internashonal, la bisa gewoon te ainda tin Hulanda ta bezig, su islanan den Caribe entre otro, ta bezig kolonisando nan, de kon nos tin bai wak awoki mas mion, la bis'é den konferensha pa nos sa ku kon buelta nobo den Caribe. No ta bisa bon di covid pero a haña aseso, a haña un un hende detaye aki bisa direct den un conferencia menciona nomber di Hulanda cu nos islanan cu tin nos tin nan tin bay wak e cos aki pa nos pasobra no ta por permiti cu e tipo di cosnan aki sigui gewoon asina aki. Ta core covid a start ke meni pa nan kere colonialismo tin nada di haber cu covid. Kolonialismo a trae prome o covid. Anto ora covid bai, kolonialismo un por keda. Nos a brue ku nan di otro kier sa covid, bo tin bo tin pasobra bo katibu tin kila katibu aso tin covid. No, tin dos kos diferente. Bo tin derechonan di hende, anto bo tin derechonan di wòrdu yuda tambe durante kualke krisis mundial ku tin. Dos kos kompletamente diferente. Akinan nos asina nan mal eduká nos ku nos a brua tur kos den otro, pero nan nos sigui papia. Por ta no bai klaro den futuro. Anyway, esei tabata un di nan hopi importante, un di e konferensianan ku nos a pasa online. Otro mas nos a pasa tambe huntu ku un Caribbean Progressive Perspective, nan tambe a organisá un konferensia basta grandi ku e ora na despues di esei nan a bin ku tambe a partisipá den. Kiko a pasa ta ku nos bos. Di Boneiru e mensona tabata invitá mi komo Antias, pasobra mi ta un di poko di Antias ta papiando den nivel aki. Sa ke promé ku e isla di Sint Maarten nan a kuminsá move. Despues di aña Sint Maarten a bira hopi aktivo, pasobra ora nan a mira kon nan hasi un doorbraak, no, nan hasi un dor di Karibe, anto mi mira kon nan a kuminsá ku korte, kas di korte den na Sint Maarten. Despues di esei nan a kuminsá, pasobra ora ku kuminsá haña impakto internashonal, so den tur Karibe ku a kuminsá zona kiko pasando riba isla nan. Anto di Sint Maarten, mi kòrda Bryson a ke bin ku kuenti. Ora nan ke bai bisa ku nan ta stop kibra e statut den korte. Tres kuater bia la kuminsa kasonan pero Hulanda a para nan den korte kada bia. Pero nos si, nos no si, ke nos a start e movishon di Karibense anto despues dje nan a mira nan a bira hopi aktivo ora ora ku nos a sigui anke ku covid a bin nos a sigui si. Nos ke mende nos un para ketu na Boneiru e asuntu nos ta bringando peki. Tambe. Sí, esei tabata. Anto despues di einan, sí, nos, esei nos tabata aktivo ne basta un par di biaha den Karibe, konferensianan, Camino Mensahe. Anto varios lunanan ka pasa den yüni, yüli, ougùstùs na ei, tambe nos a start esun di buki. Nos a start tambe kuminsamentu di aña, nos a kuminsa papia over di buki, pero den na aña nos a bira mas aktivo ku esun di buki. Esei ta a. Kuminsá a tuma hopi tempu di nos e buki ku nos ta te bai saka, nos ta pone a Self Determination Denied. Sí, tokante e último dies añanan. Sí. Sí. Mester a traha riba kolektá dat, informashonnan, bin huntu, mitinnan huntu konstantemente pa wak kon nos a kompilá, papia, kompilá, starte, traha riba e. Konta in ke den otro. Sí, ta un. Sí, redakshon. Sí, tabata un proseso kontinuo, lunas nos tabata bezig esei, konstante. Esei ta kontinuando ainda òf e. Sí, sí, no, esei pasobra e tin, e tin bai kulminá den e buki. Bon. Esei, pero einan e parti a start kaminda. Sí, sí, sí. Físikamente nos a kuminsá wak kon nos tin ke den otro, anto kuminsá bin huntu pa traha riba dje. Traha riba dje. Sí, esei nos a dediká un par di par luna na e sigur. Naturalmente nos ta bin radio. Tambe aña aki nos a start na West di Boneiru, señor piloto? E aña aki no? Sí, nos ta nos ta dal un stap grandi. Mi ta mira un sonrisa riba señor piloto su cara. Mi sa dikon, pero. Covid a trese kos bon pa nos tambe. Sí, Aunke no sí. malo so la trese, la trese kos bon. Nos a bini un de radionan di mas, prome radionan di Boneiru. Sí. Sí, anto un radionan, anto tres bia pa siman un ta, un ta fácil. Sí, no ta wega. No ta wega, anto Ok. esei tambe sosode aña aki. En kuminsamentu di aña la start, nos a sigui, no kisa mi mei aña ei, den la la nos a start i nos ta biniendo, esei tambe sosode aña aki. Tambe e bon nos a lansa e pre-launch di buki, pasobra nos a papia obi dje na dies oktober, nos a pre-launch e buki, ke men di pre-launch significa pa kuminsa markete, Sí. anto pa hendenan kuminsa hasi, nos a nos a hopi bestelling dje kawa. Sí, pa hendenan sa ku e ta na kaminda. Sí, nos a hopi bestelling dje kawa di universidatnan di den Karibe, nan a hasi bestelling kawa riba dje, ke men di pa hendenan sa ku nan a hasi bestelling kawa, ke men di. Nos storia no ta bai keda skondí, e ta bai sali. Nos storia, nos manera, nos no his story. Den den ki idioma e buki ta bin trobe, James? E buki e ta na ingles, tradusí na papiamento ori. Ok, pues e ta bai bini den dos idioma. Dos idioma, si. Unu na ingles, anto ta bini unu tambe na papiamento. Si. Un vershon na papiamento. Si. Ok, Si, bon. pasobra e ta pa pa yuda nos konta nos storia. No bisa, ki di no pensa no his story, no bisa his story. Pero our story. Our story. Si, no his No his story. Pero Our story. Our story. Our Ok. story tambe. Si, Si, nos si. story. Nos mes ta konta e biaha. Si, Ken no- ku ke skibi nan story, laga nan skibié, nos mes ta disidi konta nos story, our story. Si. Si, si, nos tin hopi atenshon p'e, tin hopi petishon pa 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 nos haña di pa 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 e buki. buki, si. Ok, Kaba, bon. fe den Karibe. Boneiru tambe, pero den Caribe hopi Sí. isla a bezig kuné. Bon, sí, asina tambe dies oktober pa nos ta un dia spesial tòg? Nos ta, pa nos a bira dos dòbel spesial. Nos dici lansa e buki. Ok. Pasobra dies oktober ta e dia ku mi a drai nos historia bèk, pero nos tambe ta pone nos mes toke nan e. Sí. Dies oktober nos hasi nos a lansa e buki, tambe nos a Assessment a wòrdu finalisá ofisialmente. Den òktober Sí, ei. dies òktober, mesun dia nan a skibi, nan a pone e fecha dies òktober nos a pone ki di el a wòrdu release. Oh, ok. E assessment. Sí. Ok. Esei su su final version. Sí. A wòrdu release ori. Ok, Sí. ok, ok. Ok, e e investigashon. Sí. Nos tambe por traha nos wei ku e fechanan. Sí, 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 Bon. sí. Na di mes nos a sigui bin fin aña, nos den fin aña kaba, november aki, nos a lansa e assessment, nos a lansa NUCAP tambe. Sí, e komishon. E komishon tambe ta un move diferente, un move ku nos a bin papia over dje lastu simannan. E komishon kaminda nos a envolvi e partidonan, no bisa chikito nan yama nan, pero ya chikito, Sí, ku no tin asiento den gobernashon. Sí. Ok. Soba nos a mira ku kada hende ku a mi bisa mi punto di bista tin hopi manera nos a hasi ke awe mi bolbe ripiti nos a mira tambe ku hopi hende ku aserka nos nan tin hopi problema pa pa asisti nos den e informashon e trayekto aki anke nos ta papiando kos facts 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 so facts tur kos facts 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 kos ta internashonalmente palabrá nos papia ni dje. Sí, sí, sí. Anto, pero semper ta keda un problema pa nos na Boneiru pa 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 un hende bin sostené nos públikamente. Sí. Anto tin bisa ta boso so, ta bo so, ta bo so. Awèl, no, nos no so, nos ta lanta un komishon ku tres partido polítiko ku tin asina tantu hende huntu ku nan ke men ta nos so a papiando over di relisting, pa bai relisting. Sí. Nos ta papia over dje na Boneiru den polítika, un palabra nobo. Ta bira parti politica Boneiru, Boneiru ta bai riba lista. Nos ta bringa bai riba lista. Sí, Sí. sa ta un kono nos ta hinka den politica na Boneiru. Sí. Anto nos ta invita, envolvi tres partido ku no ta den gobierno, ku ta tin basta kos, ku ku posicion pa drenta gobierno, pero no problema, nos por papia si over algo positivo pa Boneiru. Sí. E nos a kuminsa fecha awor ku ni, sa ta. Sí, i e partidonan a aseptá tambe Sí. pa Ta parti di e komishon ei. Sí. Ok. Sí, anto e ta ta den full swing awor aki, fin ai di mes nos ta slow down, pero ya nos a prepara pa e conferencia. Nos di sinku konferensha anual. Pasobra nos tin un konferensha no fi 2016 nos a kuminsá hasi. Sí. E ora nos a yega desèmber. Sí. Kuminsamentu di desèmber e tabata. Kuminsamentu di desèmber, sí. Sí. Aña bai rápido, tempu ta bai rápido, sí. E mi kaba rònt af. Sí. Sí, nos a einan tambe ta algu tremendo sosodé. Algu tremendo sosodé ku nos a logra hasi e kaminda tin mas, ki di mi papia hopi dje den detayes, pero mi a ripití tòg. Ta tin kasi dieskuater pais karibense su partisipashon. Ku a partisipá na e konferensia. Esei tambe tabata via Zoom. Via Zoom. Si, si, si. Promé nos ta tene tur aña ki nan ene nan ta bin fe paisnan serka nos. Si. Pasobra hopi nan tabata biniendo, nan a hopi yamer, pero nos a hasié tòg pasobra pa e pa no kibra e di sinku aña ku mester a sosodé. Anto einan tambe a pasa algu hopi bon kaminda ku nos a haña haña un toke Extra, Caminda nos a haña nos cu participacion di dos participante internacional parti di esunnan cu nos a participa cune den e islanan normal di nosnan, ke men islanan mi bisa islanan cu ta riba lista, esunnan ta riba lista, esunnan ta bringando pa pa bay riba lista, nos parti di coleccion pero nos a haña por ehempel e E co-chair di e Global African Congress cu a bisa cu nan ke pone schouder yuda nos p'e mensahe ke bira mundialmente. Si, nos mensahe cu Boneiru cu e islanan aki mester di atencion mundial pasobra no por sigui cu colonialismo stret bay, sigui asina ki manera ta un derecho humano bo ta violando, ta un crimen contra Si, si bo cambia, si bo cambia e nomber e ta keda mescos toch. Si, si. Si. Wel, esei ta uno. En tambe nos a haña partisipashon tambe di señora professor, no señora, professor Ferin Shepherd. Ferin Shepherd ta hopi konosí mundialmente pasobra te a kita Hulanda su maskara ku Zwarte Piet. Te te a hasi Hulanda, hasi Hulanda pone mundial bisa Hulanda boso bezig ku Zwarte Piet. Tur hende ta hasi manera su ta tin eskondí skondí reisanan aki. Pero a kit'é maskara anto pone bira un diskushon mundial anto Hulanda a hañ'é bèk. Hulanda a bèk over di Zwarte Piet pasobra ta un kos ku no por sigui tuma no no i Zwarte Piet esei no por diskutí tro afe riba dje tur hende ku pro a kontra e ta bai over pro kontra e bai over mester diskutí di e koki anto wak kon a hèndel kuné pa hende no laga sigui bai bisa ta tradishon ta kiko Ta koe mucha. No ta koe mucha koki ta un diskushon mundial nan hasi. Si hende grandi ta pleita bisando ku ta kos di mucha. A bai asina leu e koe mucha Google Facebook, YouTube tur a ban, a para Zwarte Piet. Ke men tur e koe mucha, pa no, tur e e forumnan internacional a para Zwarte Piet. Verena Shepherd esun ku a start ku nan era, hasta nan tabata menas'é ku morto na Hulanda ora ku el a start ku Anto e tambe tabata parti di e konferensia. Si, den desèmber aki, anto ainan la, si, anto. Anto la la papia den anto la la duna nos tambe un hint kon por ta por sigui pasobra nan tambe ta yuda e ora pasobra e parti discriminacion racial racial discrimination ta un parti ku ainda nos ta bibando den nan manera ku nos no tin derecho igual nos ta wòrdu discrimina nos wòrdu considera komo nos ta hende menos ku sierto kosnan ku lo bai sigui papia over dje den futuro serkano anto nan nan tin nan ta dispuesto di yuda nos un man. Pa trese cualkier atencion di Hulanda, si, anto plus mundial. Ke manera ta algo, como mi sa, resumiendo, aña toch hopi satisfactorio, hopi interesante. Banda di A pesar di COVID, COVID, si. Nos banda si nos ke Boneiru bek, ma keda un aña hopi, hopi, como mi sa, exitoso. Ok. Hopi exitoso den sentido cu nos ta logra pasonan hopi, hopi grandi. Si. E aña aki den nivel, mi sa, internacional, Caribense internacional, pa. E asuntu. Anto na ultimo, lokual ku nos a start na kuminsamentu di aña a wòrdu lográ, na Nashonnan Uní a aprobá deklará un di kuater dékada pa eliminashon di kolonialismo. Kolonialismo. Ke men no ta sera e kapítulo? No, sero. Pasobra e ta bibu ainda. Tin kolonianan bibu. Bonaire ta un kolonia, si, pero den Karibe tin hopi mas kolonia. Bon. Ku mester tin atenshon. Esei, dikon esa nos lucha pa e próksimo dies añanan, e próksimo tempunan ku ta bin aki, e duna nos espasio pa sigui lucha. Pasobra si esei no sosodé, e lo bira hopi kompliká pa nos a, komo e sa? Poko mas difísil lo era bira. Pa nos sigui lucha. Pero esei es lo ora lográ tambe den kuminsamentu di desèmber aki. Na Nashonnan Uní ku nan a deklará un di kuater anto nos por habri aña ku mesun forsa. Ok. E parti ku bo a kaba kuné, James, ta un bon brug pa bai na e e parti final ku tin den e sinopsis di e evaluashon. E simana aki nos a bini ta trata e evaluashon, nos a pasa den dje. Tin varios parti di e evaluashon, di e assessment ku a keda hasi tokante Boneiru. Un evaluashon den ki grado Boneiru tin gobernashon propio segun normanan internashonalmente rekonosí. Anto nos a bini ta trat'é e sima aki i awe nos ta Pa e parti di kulminá, ku ta e opservashonnan final, nos ta nos ta trese dilanti awe. E evaluashon a para ketu na tres tema. El a para ketu na e parti di derecho di outodeterminashon, esta e zelfbeschikkingsrecht. E proseso pa medio di kua un pais ta determiná su propio kondishon di estado i forma su propio gobièrnu. Ya, e loke ku Boneiru no ta tin mag di hasi. Pa nos papi'é ku palabra kla, e loke ku Boneiru no ta tin mag di hasi. E siguiente tema Di e evaluashon di e assessment ta aplikabilidat di leinan. Kua leinan ta konta, anto kon e leinan ta bini na vigor, etsetera. Kon e ta sosodé? Bin e ta bin di un banda, un banda so, unilateral, òf ta algu ku ta sosodé bilateral? Nos a bin komprondé den e parti aki ku ta unilateralmente leinan ta bini, anto tin ku bib'é. E parti C, ku ta igualdat di status i derechonan di siudadanonan. Akinan nos a bin ripará ku no tin situashonnan igual, no tin igualdat entre esun ku ta biba den e parti karibense ku esun ku ta biba den e parti oropeo. No tin igualdat. Tin un distinshon entre hende ku supuestamente tin e mesun nashonalidat i e mesun pasport, pero tin distinshon. Anto e parti final ku ta papia di, dus e opservashonnan final ta bisa lo siguiente, Riba. E parti di observacionnan final e ta bisa e evaluacion di den ki grado Boneiru tin gobernacion propio a conclui cu e siguiente observacion. Scucha bon. Na final di cuenta e derecho absoluto, e derecho no violabel, riba outodeterminashon mester kondusí na un proseso transformadó di dekolonisashon i demokrasia. Einan e tin ku bai. Òf, si no, forsanan por remplasá e proseso transformadó aki ku un proseso trosé, un proseso deformá, un proseso falsu ku lo resultá den e engaño kruel di reforma kolonial ku ta prolongá, anto e palabra prolongá ta bisa tene na bida, hustamente e desigualdat ku e proseso mester a remplasá. Esaki tabata e kaso pa loke ta trata Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Mester tene na bista ku gobernashon di dependensia no ta un gobernashon demokratiko, meskos ku kolonialismo no ta demokrasia. E organismo o entidat públiko ku a batisá di nobo i bira organismo públiko teritorial, ta unu di e diferente modelonan apliká rònt mundu di gobernashon di dependensia. Pues nos entidat públiko ta un modelo di gobernashon di dependensia. ku ta proyektá eróneamente den siglo 21 komo formanan di demokrasia. Bo ta present'é komo demokrasia, pero e ta un gobernashon di dependensia ku ta apliká di un manera o forma ku ta violá e derecho apsoluto, e derecho no violabel riba outodeterminashon outéntiko konforme leinan internashonal. Di e forma aki e senario a desaroyá pa Boneiru. Eksaminando tur kos, e evaluashon di gobernashon propio di Boneiru solamente por konkluí ku kualke proyekshon di Boneiru komo modelo di gobernashon demokrátiko ta un ilushon. Ku otro palabra, e ta un engaño, e no ta bèrdat. Na lugá di esei, loke sí Boneiru tin ta un forma di kolonialokrasia di siglo 20. Mi ta ripití e nòmber pa esnan ku a tendé promé bia, un forma di kolonialokrasia. Ta un kombinashon di kolonia i demokrasia. Esei Boneiru tin den siglo 21. Defisiente kompará ku tur tipo di gobernashon demokrátiko. Sinembargo, aunke ku kolonialismo ta keda ilegal, e ilegal ku e ta, Vários bia ta un kuestion di poder, no di hustisia. Esaki ta e reto fundamental pa e proseso kontemporáneo aktual di outodeterminashon i e dekolonisashon ku mester sigui pa hurisdikshonnan insular manera Boneiru. Así sea. Di e forma aki, mi ta yama danki na tur ku a sigui nos awe. Te un próksimo okashon. James, di bo parti tambe, yama yo na nos oudiensia. Danki. Sí, sí, ta tremendo. Ser in van mi, koloniokrasi i tambe lo bo bisa Kòrsou, tambe nos tabata na Kòrsou. I a hopi kos mas i nos a lanta diskushon bai riba lista den Antias. Esei tambe tabata un parti aña ku nos a logra hasi. Tur den ke bai riba lista den islanan di Antias ora aki. Ok, ta bon. Seti, danki. Oyentenan danki pa pasa tardi ku nos i sintonisá nos djarason bèk na mes ora pa un programa similar. I tambe nos ta ripití e programa aki djabièrnè. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.